Voici comment ça s'est passé. Nous montions le sentier, à travers le bois des ombres. Nous étions déjà loin du Cocyte, du Styx, de la barque et des lamentations. On entrevoyait sur les feuilles la lueur du ciel. Je sentais derrière moi le bruissement de son pas. Mais j'étais encore là-bas, et j'avais toujours ce froid sur les épaules. Je pensais que je devrais y retourner un jour, que ce qui a été sera encore. Je pensais à ma vie avec elle, comme elle était avant, que cela prendrait fin encore une fois. Ce qui a été sera. Je pensais à ce froid glacial, à ce vide que j'avais traversé et qu'elle portait dans ses os, dans sa moelle, dans son sang. À quoi bon revivre encore? J'y pensais, et j'entrevis la lueur du jour. Je dis alors, finissons-en, et je me retournai. Eurydice s'évanouit, comme s'éteint une chandelle.
J'entendis seulement un petit cri, comme celui d'une souris qui se sauve. Étrange propos, Orphée. J'ai peine à y croire. Ici, on disait que tu étais cher aux dieux et aux muses. Beaucoup d'entre nous te suivent parce qu'ils te savent épris et malheureux. Tu étais si épris que seul parmi les hommes tu as franchi les portes du néant. Non, je n'y crois pas, Orphée. Ce ne fut pas ta faute si le destin t'a trahi. Le destin n'a rien à faire ici. Mon destin ne trahit pas. Il aurait été ridicule qu'après ce voyage, après avoir vu le néant en face, je me retourne par erreur ou par caprice. Ici, on dit que ce fut par amour. On n'aime pas quelqu'un qui est mort. Et pourtant, tu as pleuré par monts et collines. Tu l'as cherché et appelé. Tu es descendu dans l'Hadès. C'était quoi cela? Tu dis être comme les hommes. Sache donc que les hommes ne savent que faire de la mort. L'Eurydice que j'ai pleuré était une saison de ma vie. Là-bas, je cherchais bien autre chose que son amour. Je cherchais un passé qu'Eurydice ne connaît pas. Je l'ai compris parmi les morts, tandis que je chantais mon chant. J'ai vu les ombres se figer avec un regard vide, les gémissements cesser. Perséphone se cachait le visage. Le ténébreux, impassible Hadès se penchait lui-même comme un mortel pour écouter. J'ai compris que les morts ne sont plus rien. La douleur t'a bouleversé, Orphée. Qui ne voudrait de nouveau s'en passer? Eurydice était presque ressuscitée. Pour ensuite mourir une autre fois, Bacchante. Pour porter dans son sang l'horreur de l'Hadès et trembler avec moi jour et nuit. Tu ne sais pas ce qu'est le néant. Et ainsi, toi, qui par ton chant avais retrouvé le passé, tu l'as repoussé et détruit. Non, je ne veux pas y croire. Comprends-moi, Bacchante. Ce ne fut un vrai passé que dans le chant. L'Hadès ne se vit lui-même qu'en m'écoutant. Déjà, en montant le sentier, ce passé disparaissait. Il devenait un souvenir, il avait une odeur de mort. Quand la première lueur du ciel m'atteignit, je tressaillis comme un enfant, heureux et incrédule. Je tressaillis pour moi seul, pour le monde des vivants. La saison que j'avais cherchée était là, dans cette lueur. Celle qui me suivait n'eut plus d'importance pour moi. Mon passé fut la clarté, ce fut le chant et le matin. Et je me suis retourné. Comment as-tu donc pu te résigner, Orphée? Tu faisais peur à ceux qui t'ont vu à ton retour. Eurydice avait été pour toi toute une existence. Sottise! Eurydice en mourant devint quelque chose d'autre. L'Orphée qui descendit dans l'Hadès n'était plus ni époux ni veuf. Mes pleurs d'alors furent comme les pleurs qu'on verse quand on est enfant et dont le souvenir fait sourire. Cette saison est passée. C'est moi, et non plus elle, que je cherchais en pleurant. Un destin, si tu veux. Je m'écoutais.
Beaucoup d'entre nous te suivent parce qu'elles croyaient en tes pleurs. Tu les as donc trompées? Bacchante, ô Bacchante, tu ne veux vraiment pas comprendre. Mon destin ne trahit pas. Je me suis cherché moi-même. On ne cherche que cela. Ici, nous sommes plus simples, Orphée. Ici, nous croyons à l'amour et à la mort. Nous pleurons et nous rions avec tout le monde. Nos fêtes les plus joyeuses sont celles où coule du sang. Nous, les femmes de Thrace, nous ne craignons pas ces choses-là. Vu du côté de la vie, tout est beau. Mais crois celui qui est allé parmi les morts, ça ne vaut pas la peine. Autrefois, tu n'étais pas comme ça. Tu ne parlais pas du néant. Approcher la mort nous rend semblables aux dieux. Toi-même, tu enseignais qu'une ivresse emporte vie et mort et nous rend plus qu'humains. Tu as vu la fête